Abah. Saya belum sempat minta. Pergi nggak lo, setan? Ya ampun bang. Pergi nggak lo? Ya ampun bang. Waji, bangun Waji. Waji nggak kenapa-napa Waji. Terima kasih banyak. Iya Waji. Boto juga mainan lu tong. Gampang. Udah tenang Waji. Romanya gua kayak kenal jogrugan lu nih, tong. Coba tebak. Siapa Waji? Siapa ya? Ingat-ingat lupa Waji. Gampang, pokoknya urusan nama saya mah. Oh, si gampang. Nah, itu Waji tahu. Ah. Ayo dah, Waji. Kemana aja tong kagak muncul-muncul? Ada Waji. Baru lihat Waji nih. Maklum, lagi ada kerjaan dikit Waji. Kerjaan apa? Biasa Waji. Ngomong-ngomong, Waji dewekan ini? Iya tong, Waji dewekan betong. Semenjak ini ada wabah tong, semua anak, bini pada ninggal semua, tinggal Waji dewekan tong. Kalau lu mau cariin tong, buat Waji, buat nemenin. Gampang. Udah tenang sama saya mah. Bener ini. Bu Haji mah tenang-tenang aja. Bu Haji, saya mau nanya, Bu Haji. Emak sama bapak saya masih ada nggak? Yang sabar ya, Tong. Emak apa bapak lu udah pada tua, udah pada kagak. Meninggal semua. Bu Haji, saya merasa berdosa sama emak, sama bapak. Saya belum sempat minta maaf sama mereka, lalu mereka udah pergi duluan. Sekarang begini, Tong. Lu doain emak lu sama bapak lu dan lu biar sehat selalu, biar panjang umur. Intinya mau lu harus banyak doa. Iya, Bu Haji. Orang tua lu biar enak nanti di sana surga. Allah. Allah. Cari abang tuh luar biasa. Bu Haji, tunggu Haji. Panen ini, Tong. Waduh, iya Waji. Romannya pisangnya munal itu. Bagus-bagus ini, Tong. Panen karang, Tong. Mantep dah, Waji. Burem amat sih ya. Lah, burem begini sih ya. Naik apa sih nih? Ngomong-ngomong, keadaan kampung lu bagaimana, Tong? Ya, begitulah Waji. Kampung saya kelihatannya doang enak. Cuman yang kaya mah tambah kaya, yang miskin mah tambah miskin. Sama bae, Tong, di sini ge. Yang belangsak mau makin belangsak, Tong. Kali Waji, di sini mah beda. Waduh, siapa yang lepet gua nih? Siapa, Tong? Tebak. Apa, Waji? Temen lo, temen masih kecil. Iya, siapa Waji temen kecil saya? Si Rabun. Oh, pantes si Rabun. Matanya aja Rabun, ngapain yang lepet? Pantes aja gabik. Bukan yang gabik, Tong. Ngawet. Oh, iya Waji, salah saya Waji. Bun, lu lagi ngapain itu, Bun? Apa sih yang manggil? Buremen ini. Coba tegesin. Lu, Bang? Iya, ini gua, si Gampang. Apa kabar, Bang? Kabar baik, Bun. Ngomong-ngomong, badan lu agak gede-gede. Emang lu makan apa, Bun? Ya cuma makan ati. Ya, pantes. Awak kepingin tipis baik. Ngomong-ngomong abang dari mana ini? Biasa, Bun. Gua mudah mandir kampung sini, kampung sono. Itu emang kerjaan gua. Gampang, Bun, urusan sama gua mah. Tenang. Iya, tenang beres namanya. Pasti. Gampang. Oh, ya dah. Ya udah, Bang ya. Saya nyelepet dulu deh. Iya deh, Bun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dasar si Rabun. Udah tahu matanya kotok ayam, segala mau nyelepet. Enak banget ini nggak ada menir ya. Enak kan tiduran dulu ya, tidur dah, mendingan tidur. Seandainya Neng jadi kembang, abang jadi apanya? Abang? Abang mau jadi pagarnya aja, Neng. Iya, abang mah gitu, masa pagar? Abang bercanda, Neng. Bang, seandainya Neng dia jodohin sama orang lain, abang gimana, Bang? Apa? Neng, burung walet, burung triti, kebebule mandi di kubangan. Kalau Neng tarik sudah di hati, bahaya mati bukan jadi rintangan. Abang bisa aja. Buah cempedak, buah kenari, subur ditanam di Curug Parigi. Kalau abang suka sama tari, kudu berani bawa ayah pergi. Cakep. Neng, Neng tari mah tenang-tenang aja. Yang jadi persoalan kan abang demen sama Neng Tari. Neng Tari demen gak sama abang? Iyalah, Bang. Kalau Tari sih dari semenjak pandangan pertama lihat abang, Tari udah suka bang sama abang. Ya Wan, adem bener abang dengernya. Yang bener, abang apa geger dengernya. Tidur bae lo. Enak-enakan di sini lo. Ya, emang apa? Lah nanti kalau tua menir datang, kita nanti diomelin. Lah tuan menir kan lagi nggak ada. Bener bang, saya suka sama abang. Ya, iya ya. Ini kita tidur dulu dah. Ya, Oke, iya, kita tungguin tuan menir dulu. Iya dah, bagus ya. Nah, mana Neng Tari? Sama siapa dia? Udah berani-berani ya dia ngumpet di belakang gua. Dia kan dekan gua. Wah, kagak benar kalau begini. Kok jadi begini kelakuan Neng Tari di belakang saya? Neng Tari kan dekan saya, udah dijodohin sama saya. Bang, ini yang dijodohin sama Tari, Bang. Itu orang, Neng. Lu siapa macem-macem deketin pacar gua? Lu nunjuk-nunjuk gua ngapain, Dor? Sekarang lu lawan gua aja lu. Nantangin lu. Siap. Oke, Bang. Jangan coba-coba ganggu gua. Kalau enggak lo pengen mati. Hebat juga permainan lu. Lu terima nih. Iya. Cuma ngadepin lu, gua nggak perlu golok. Daripada gua berubah pikiran, lu mendingan pergi sana. Pergi lu. Gua nggak terima diginiin. Lu tunggu pembalasan gua. Pedong sih. Menir. Ampun Tuan Menir. Maaf, Tuan Menir. Kamu harusnya kerja, jangan tidur terus. Iya, maaf Tuan Menir. Kamu kerja makan gaji buta ya? Ampun Menir. Siang tidur, malam kemana kamu, ah? Ngintip janda Menir. Wah, ngintip janda? Iya Menir. Lain kali kalau mau ngintip janda, ajak saya ya. Ya Menir. Saya suka itu ngintip janda. Nanti kita ajak Menir. Iya. Bagus. Menir, ya? Si Gampang mulai bertingkah, Menir. Gampang? Iya. Kamu urus satu orang aja tidak bisa. Saya dibikin babak belur, Menir. Nih. Centeng. Siap, Menir. Mari kita urus itu si Gampang. Siap, Menir. Mari jalan. Iya, siap, Menir. Inilah akibat dari keserakahan company beserta mandor-mandor tengik. Akibatnya mensengsarakan rakyat jelata. Menir, ya? Itu yang namanya Gampang, yang sudah bikin huru-hara di kampung kita. What? Ini namanya Gampang? Iya, Menir. Yang selalu bikin kerusuhan. Nih, nama gue Gampang. Kalau lu ada urusan, gampang sama gue mah. Weh, kalau begitu nanti tolong kamu bikinin sertifikat tanah saya yang ada di jungle ya. Ah, Menir, gua nggak ada urusan sama lo. Lu mandor tengik. Jangan mentang-mentang ilmu tinggi, tapi kelakuan lu tidak terpuji. Lu bela rakyat asing, lu tindas rakyat sendiri. Tutup bacot lu Gampang.